အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ English Knowledge Sharing Channel ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့မှာတော့အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေသူတွေအတွက် M1 Platform 1အကြောင်းကိုဗီဒီယိုလေးနဲ့တင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် M1 Platform 1ခွင့်ပြုချက်ခွင့်တောင်းဆန္ဒပြုတဲ့အခါမျိုးတွေမှာသုံးပါတယ်အင်္ဂလိပ်စကားပြောပြရစီ May I speak English May I speak English ကျွန်တော်ဒီမှာခဏလောက်ထိုင်ပြရစီ May I take a seat here May I take a seat here ခမည်းကိုထပ်တောင်းပန်ပြရစီ May I request your again May I request you again ရေတစ်ခွက်လောက်တောက်ပြရစီလား May I drink a cup of water May I drink a cup of water မိကုန်းတစ်ခွန်းလောက်မေးပြရစီ May I ask one question May I ask one question ကိုမင်းကိုချစ်ပြရစီ May I love you May I love you ခမည်းတော်အဖွဲ့နဲ့ပူးပေါင်းပြရစီ May I join up with your group May I join up with your group ခမည်းကိုအားကိုးပြရစီ May I rely on you May I rely on you ဝင်လာပြရစီခမည်း May I come in May I come in အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဆုံးဖြတ်ပြရစီ May I decide it by myself May I decide it by myself မီးဖွင့်ပြရစီ May I switch on the light May I switch on the light မီးပိတ်ပြရစီ May I switch off the light May I switch off the light သူတို့နဲ့ဆွေးနွေးပြရစီ May I discuss with them May I discuss with them တကားကိုဟဟလေးဖွင့်ထားပြရစီ May I open the door slightly May I open the door slightly ထပ်ပြီးအကောင်းဆုံးကြိုးစားပြရစီအောင် May I try but again May I try but again သူမကိုကျွန်တော်ကူညီပြရစီ May I help her May I help her ခမည်းနာမည်လေးသိပြရစီ May I know your name May I know your name ခမည်းပညာရေးသိပြရစီ May I know your education May I know your education မင်းရဲ့အသက်သိပြရစီ May I know your age May I know your age ခမည်းရဲ့ရည်ရွယ်ချက်လေးသိပြရစီ May I know your ambition May I know your ambition ခမည်းရဲ့ဘာသာကိုသိပြရစီ May I know your religion May I know your religion မင်းရဲ့လူမျိုးသိပြရစီ May I know your race May I know your race ခမည်းရဲ့အနှစ်သက်ဆုံးအစားအစာကိုသိပြရစီ May I know your favorite food
May I know your favorite food ခမရဲ့အကြိုက်ဆုံးတစ်သီးကိုသိပါရစေ May I know your favorite fruit May I know your favorite fruit အိမ်ပြန်ပါရစေတော့ဗျာ May I go back home May I go back home ကျွန်တော်သူမကိုအားပေးပါရစေ May I encourage her May I encourage her ခမရဲ့အိမ်ကိုလာလည်ပါရစေ May I visit your home May I visit your home ခမနဲ့အတူလိုက်ပါရစေဗျာ May I come along with you May I come along with you အခုအိပ်ပါရစေတော့ May I sleep now May I sleep now ကျွန်တော်သူမထံကိုဖုန်းဆက်ပါရစေ May I call her up May I call her up ကျွန်ုပ်ကျမ်းမာချမ်းသာပါစေ May I be well and happy May I be well and happy ဘာကြောင့်အင်္ဂလိပ်စာကိုအခုလေ့လာတယ်လဲဆိုတာသိပါရစေ May I know why you study English now May I know why you study English now အခုလောလောဆယ်သူတို့ဘယ်မှာနေတယ်လဲဆိုတာမေးပါရစေအောင် May I ask where they live at the present moment May I ask where they live at the present moment ဝင်ပါရစေလို့သူမကျွန်တော်ကိုထပ်ခါတောင်းပန်ခဲ့တယ်လေ She requested me again and again may I be in She requested me again and again may I be in အင်္ဂလိပ်စာသင်နေပေမဲ့ကောင်းကောင်းမပြောနိုင်တဲ့အတွက်ခမည်းနဲ့ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ပါရစေ May I discuss with you because I can't speak English very well although I learn English May I discuss with you because I can't speak English very well although I learn English ပြင်ပန်းနေတဲ့အတွက်ခဏလောက်ထိုင်ပါရစေခင်ဗျာ May I sit down just a moment as I am tired May I sit down just a moment as I am tired မင်းတင်တဲ့တက်တဲ့နဲ့ဆိုတာကိုပြောပြရစီကွာ May I tell you should attend the club May I tell you should attend the class သွားတော့မှာမို့နှုတ်ဆက်ပါရစေ May I say goodbye I am going to leave May I say goodbye I am going to leave အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေသူတွေအတွက် May I plus the one အကြောင်းကိုတင်ဆက်ပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ကျမတို့ channel ကတော့အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေသူတွေအတွက်အထောက်အကူပြုမဲ့ channel ဖြစ်လို့ like and subscribe လေးလုပ်ပြီးဗီဒီယိုအသစ်တင်တိုင်းသိအောင်လို့လဲဘေးနားက notification လေးကိုနှိပ်ပေးထားပါအောင်နော်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။